Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya óilde 13 tarík Septembor mac 2025, cónibaror hóborot máde onorá beggúnoré estekbal gorá za. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhi ókkol. Terrorist Mog bagi e Rohingya ókkolor uore zulum ottasar goijjé dé eninoré IIMM e sobut fottor ókkol loiyóre ICC, ICJ t máde pec goijjé. Terrorist Mog bagi e er elan, Rohingyar gudá ókkol zeénne niki militerir sorkare seng gorí félaiyé eninoré wafes nodibó buli hoiyóre. Rohingya moloi ulama ókkol miliyóre dhoóñr mojlis Baluhálir kempot máde. ASEAN dec ókkolor elan, NATO r dhikka, ASEAN dec ókkole miliyóre uggúa task force banaibár.